Área balun iha kapitál Dili, kada tinan sempre mosu inundasaun bainhira akontese udan boot. Área balun iha kapitál Dili, kada tinan sempre mosu inundasaun bainhira akontese udan boot. Prezidente Autoridade Protesaun Sivíl, Superintendente Ismael da Costa Babu, liuhusi konferénsia imprensa iha edifísiu Autoridade Protesaun Sivíl, Caicoli, Dili, kuarta-feira, loron 10 fulan Janeiru tinan ne'e. Nia haktuir, iha tersa-feira, loron 9 fulan Janeiru ne'e, akontese udan boot durante oras 4 nia laran, hodi afeta ba territóriu nasionál, inklui komunidade nia hela fatin. Iha mós área Dili laran ne'ebé identifikadu risku ba inundasaun, mak hanesan Caicoli, Mascarenhas, Colmera, Golgota, Balide, Aimutin, Fatuhada, Becusse, Tasitolu, Karantina, Bairru Pité, inklui Hera no Metinaro. Portantu, husi akontesimentu udan boot horisehik ne'e, Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl konsege evakua ona sidadaun 130 resin mai iha edifísiu Autoridade Protesaun Sivíl iha Caicoli. I akontesimentu, okorrénsia dezastre natural mak akontese horisehik udan durante oras 4 nia laran. Komesa iha tuku 2, i to'o tuku 4, tuku 5, tuku 6, udan komesa i menus. Ne'ebé mak afeta iha kapitál Dili, i udan ne'e estende ba territóriu nasionál tebes kedas. I relatóriu ne'ebé mak mai husi munisípiu sira, i sei kontroladu, maibé iha situasaun balu mak ita toma atensaun. Atu hato'o de'it katak liuliu iha Dili ho intensidade udan ne'ebé boot durante oras 4 nia laran, i liuliu afeta ba munisípiu Dili iha área sira ne'ebé maka tinan-tinan ita identifika risku ba inundasaun. I iha Dili ne'e mak hanesan Caicoli, ho Mascarenhas, i Colmera, Golgota ninia área, Balide, Aimutin, Fatuhada, Becusse, Tasitolu, Karantina, Bairru Pité, Sorin Kemas, mós iha parte Hera, Metinaro ninia. I atu hato'o de'it katak, i munisípiu hotu-hotu ne'ebé informasaun tama iha sentru operasaun, ita rejista. Reportajen Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.